Реас Кулаковскай «Олоҕу таптаа» Билиҥҥи оҕолор барыны бары билэллэрин, сытыыларын-хотууларын, таҥастар-саптары үчүгэйин көрө-көрөбүн бэйэм оҕо эрдэҕинээҕи хоргуспун, кыбыстыгаммын, тугу да билбэппин санаан тэҥнии түһэн аһардахпына сонньуйаммын өрө тыынан кэбиһээччибин. Син куралай көкөт этим. Быһа барыйан эттэхпинэ уон үһүм эбитэ буолуохтаах, соҕотоҕун ыҥыыр атынан куораттаатым. Күһүөрү түүн Хараҥарбыт кэмэ ону-маны өйдүүр буолуохпуттан ыла ойууннар, абаалар, ороспуонньуктар тустарынан араас ынырык кэпсээннэри истэн үөскээбит уонна киһиттэн ураты куттаҕас буоламмын, ыалга киирэртэн наһаа дьаахханабын. Киэһэ ытыс таһына хараҥа буолуор диэри айанныыбын уонна суолтан туораан тахсаммын кэбиһиилээх окко тохтуубун. Чугастааҕы ыалларым чэйгэ табахха диэн ааттааннар арыы биэртэлээбиттэрэ. Онон таһаҕаһым син ыарахан. Бэйэм кыайбаппын, ол иһин чэйдээри тохтоотохпуна уонна хонук сирбин буллахпына бэрэмэдэйим тиһилигин сүөрэн малбын биир-биир сүөкүүбүн. Барарым кэлэҕинэ бастаан аппар бэрэмэдэйбин кыра таһаҕастаах ыҥырдабын уонна эргийэ көтө сылдьаммын малбын хаалыыбын. Хаста да туманы быыһынан хаамтарабын, күнүс утуйар таҥаспын төргүүлэнэбин, сыттыкпын ыҥырбар уурабын, онно умсу түһэбин да утуйан хаалабын. Уһугуннахпына атым суол кытыытын отун кирдиэли-кирдиэли аа-дьуо хааман иһэр буолар. Итинник дьаабыланан айаннаан иһэммин биирдэ үс туман түһэн, иин иһигэр киирбит курдук түбэ баҕайы үрүйэ сир баһыгар тохтоотум. Куобаҕы кэпсииллэрин курдук, барыттан бары куттанан быллыгыраан аппын хотуур отунан аһатан, от тэлгэтинэн утуйардыы сыттым. Ороспуонньуктар кэллэхтэринэ суһаллык куотарга бэлэмнэнэммин утуйар таҥаспын туһамматым. Тыбыс-тымныы уу чуумпу, арай атым тииһин тыаһа барыттан саһан кирийэн сытар киһи иһиттэхпинэ соруйан мин баарбын биллэрээри гынардыы китиэркээн туран кибиргиир, дөксө эбиитин эттээх сиргэ тэптиэбиттии тыбыырбахтаан ылаттыыр. Мин ол аайы этим тымныйбахтыыр. Дьэ ити иһиттэхпинэ эмискэ ыга баттаан турар ыас хараҥа ортотугар киһи көхсүн этиттэ да атаҕын тыаһа субу сирдиргээн тиийэн кэллэ. Мин били куотуох буолбут киһи көхсүбүнэн окко ыга түһэн, тэллэх оппунан саба тардына сатааммын уҥуоҕум халыр босхо баран, тыыммакка да иһийэн кирийэн сыттым. Киһим соһуйбут: «Но, от турар дуу, ат турар дуу?» диэтэ уонна мин аппын кэннинэн эргийэ хааман күрүө үрдүнэн түһэн миигиттэн иҥиннэ, мин кини хаамар атаҕын тыаһын эрэ истэбин. «Кэпсиэ эрэ доҕоор» диэн миэхэ туһаайан эттэ быһыылаах. Куотар сирим суох буолла, эр хааммын киллэринэн мин олоро түстүм, тоҕотун бэйэм да билбэтим турдум. Суох диэн хоруйдаатым. Хайа доҕоор, киһим соһуйбут курдук тутунна. Бу хантан иһэҕин? Тааттаттан. Ханналаан иһэҕин? Куораттаан. Аргыстарын? Соҕотохпун диэтим. Манна чугас баҕайы ыал баар, тоҥо сытыма, онно таҕыс дии-дии киһим от үргээн ылан түүрэ тутта кыбынна, сотору түҥ хараҥа иһигэр киирэн сүтэн хаалла. Мин ол түөкүттэр айахтарыгар тоҕо киирэн биэрдэхпиний, халлаан суһуктуйар эрэ диэри сор-муҥ бөҕөнөн олордум уонна хаамтарбытынан бардым. Айаным бүтэһик түүнэ миигин суолу үрэх үрдүгэр кууста, алта улуус арҕарбыт аартыктаах айанын суолуттан туораан тыаҕа таҕыстым. Хаххаланыах, саһыах баҕалаах киһиэхэҕэ миэхэҕэ дьэ халтай тэбэн түһэн тыа аххан түбэспит. Баран истэҕим аайы бэстэр бэйэ-бэйэлэриттэн тэйсэн биэрэргэ дылылар. Ыксаатым эчи хараҥата тымныыта да бэрт. Суолаҕа киирдим. Онно дьэ иһириккэ түбэһэн тохтоотум, ындыыбын түһэрэн аппын баайан талах ортотугар олордум. Тымныы титирибин да уот оттон бэйэ баарын биллэрэр табыллыбат. Аны атым иҥэрсийдэ, аһынным. Атах тардан ыытан кэбистим. Өр-өтөр буолбата кэннибинэн үөһэ ат туйаҕын тыаһа иһилиннэ. Онтон иккис, онтон үһүс элбэхтэр. Адьас субу тибигирэһэн кэллилэр. Оттон мин атым мин доҕорум бу мүччүргэннээх бүүрүк кэммэр биһиги бу баарбыт кэлиҥ диэбиттик кистээн дьырылатта. Ол онтон сүрэҕим чочумча тэппэт буола түһэн ылла быһыылааҕа, онтум баара атыыр үөрэбит. Куораты син буллум. Оспуоччук көмөтүнэн оччотооҕунан куорат таһыгар Полевой уулуссаҕа Алампаҕа тиийдим. Алампа суоҕа. Дьиэҕэ дьукаа дьахтар соҕотоҕун олорор эбит. Ким нааданый? диир сүр тоҥуйдук. Суох диибин. Дьахтар туох эрэ диэхчэ өрө көрө түстэ уонна туттунан миигин таҥнары көрөн хараҕа ньаппайан түспүт этэрбэһим тумсугар тохтуурга дылы гынна. Киэргэлгэ кэтэр саара этэрбэспин киһи одуулаһан эрэриттэн мин эгди буоллум симиттибитим арыый ааһарга дылы гынна. Алампаҕа кэллим диэн эбэн этэбин. Тыаттан киирдиҥ дуо диэн ыйытта. Ээ, ээ уох тыаттан буолбатах Тааттаттан. Кимҥиний? Мин ааппын-суолбун толору этэбин, онуоха дьахтарым ама оннук туо диэбиттии миигин эмиэ өрө таҥнары көрбөхтөөтүм уонна «Түүн кэлиэҕэ» диэт дьиэтин үлэтин үлэлээбитинэн барда. Мин малбын ол-бу алдьаммыт олоппос, остуол, кырабаат эҥин күөрэ-лаҥкы хааламмыт террасатыгар тастым, онтон аччыктаабытым бэрт буолан эрэҥкэдийэ быһыытыйан дьиэҕэ киирдим. Аны санаатахпына эбиэт бириэмэтигэр кэлбит эбиппин. Алампа дьукааҕа бэрт эдэр киһи кэлбит, остуолга ас толору миигин кытта кэпсэтии уһуох бэйэлэрэ дөрүн-дөрүн ону да нууччалыы кэпсэтэллэр. Хайыахпыный олорбохтуу түһэн бараммын таҕыстым. Бэрэмэдэйбиттэн биир тууйастаах арыыны ыламмын кыбынан кэбистим уонна ас атыылыыр атыылаһар сирдэрэ баһаар диэн туох эрэ лааппы баар буолуохтааҕар бардым. Дьэ доҕоор, дьиэтэ-уота, киһитэ-сүөһүтэ элбэҕэ, ханна да сир өтүө суохпун ыксаатым. Биир суон баҕайы нуучча эмээхсин утары иһэриттэн «Где пожар?» диэн ыйыттым. Ити мин баһаар диэн тылы нууччалыытыгар таһааран эппит дьүһүнүм. Эмээхсин сүр баҕайы хантаарыҥныы эргичиҥнии түстэ уонна туох эрэ диэн кус-хаас тойугун туойа-туойа бара турда. Аны биир сааһырбыт саха киһитин ситэн кэлэммин ыйыттым. Ол аайы нууччалаабатым сахалыы. Киһим бэрт номоҕоннук сирэйэ сирийэ көрбөхтөөт уонна биир оччо наҕыллык «Бу хайа диэкиттэн сылдьар оҕоҕун?» диэн Тааттаттан «Арыы атыылыыгын дуо?» «Ээ, хастыы атыылыыгын?» «Билбэтим ээ» диэн төһөлүү уонна кимиэхэ атыылыырбын кырдьык билбэппин. Атыылатар да дьонум баччалыы биэрээр диэн эппэтэхтэрэ киһибиттэн кыбыстан сирдиги көрдүм. Сүрдээх атыыһыт эбиккин, киһим үчүйдэ. Арыыгын 5 солкуобайга миэхэ атыылаа. Чэ, ыл диибин. 5 солкуобай илиибэр тутан көрө илик киһи санаатахпына бэрт үгүс харчыга дылы буолла. Оҕонньор тууйаспын илиитигэр ылан ыараҥнатан көрдө, эмиэ мүчүк гынна. 4 киилэ баар ээ, бадаҕа, диэтэ төттөрү биэрдэ. Атыыһыат билигин киилэ арыы сыаната 6 солкуобайга тиийэн турар. Хайдах атыылата ыыппыт дьонуй бу, тулаайах оҕоҕун дуу, диэтэ. Оҕонньорун батыһыннаран илдьэн баһаары булларда уонна хайдах атыылыырга сүбэлээн биэрдэ. Мин баһаардара дьиэни диэни дьэ үчүгэйдик кэрийэн көрдүм, ас да атыылаһан ылан аһаатым, киэһэ дьиэбэр тиийдим Алампа суох. Дьугаах киһи аһыыр хос истиэнэтигэр ыйанан турар улахан баҕайы мас төлөпүөнүнэн кэпсэтэн баран трубкатын ииллэ уонна дьыбаан ороҥҥо хаһыат ааҕан барда. Мин олоро сатаан тэһийбэтим, төлөпүөнү да наһаа дьиктиргээтим. Туран трубканы сулбутардан ыламмын иһиллээн бардым. Киһи саҥата хап-халыгырас үкчү, хаас саҥатын курдук үчүгэй баҕайы. Күлэ-күлэ иһиллии турдум. Эмискэ кэннибэр киһи саҥата Тоҕо телефону иһиллигин, үспүйүөннүүгүн дуо? Трубканы уур диибин дии диэн бардьыгынаата. Кэнним хайа түстүм, дьукаа дьахтар силбиэтинэ турар эбит. Соһуйдум, кыбыһынным, куттанным даҕаны трубканы иилэ быраҕаат таһырдьа элэс гынан хааллым. Оччотооҕу мин үспүйүөннүүр трубка диэн тыллары билбэт этим. Ол гынан баран ити тыллар тоҕо эрэ дьиктитик умнуллубаккын өйбөр кытаанахтык олорон хаалбыт этилэр. Киэһэ Алампа кэллэ. Сөҥ түспүтэ киһи хараҕар өтө көстөр эбит этэ. Кулукуоскайгын дуу диэн ыйытта. Ээ, Риаскын дуо? Ээ, кэпсэтиибит итинэн бүттэ. Им-ньим олорон аһаатыбыт уонна утуйар хоспутугар киирдибит, сыттыбыт. Дьэ онтон одоҥ-додоҥ соҕустук да буоллар биһиги олохпут туһунан ыйыталаһан барда. Мин бэркэһэниэм иһин бэйэбит олохпутун киһи сэҥээрэр өттүн билбэт төбөт буолан биэрдим. Халыр-мүлүр эппиэттии күөрэҥнэтэлээн ааһаталаатылар. Ол курдук син балай эмэ өр сыттыбыт. Онтон Алампа «Ыл ити уоккун умуруор эрэ, утуйуохха» диэтэ. Мин хап-сабар сулбуйан турдум ону сүөһү үөһүгэр маарынныыр хабах курдук таас иһигэр чаҕылыйа сырдаан турар уоту саба үрэн кэбиһэрибин хайаҕаһын көрдөөмөхтөөн мэлийдим. Онтон туох да бокуойа суох үллэ-үллэ лаампам хачайданыар диэри үрэн сирдьигинэттим. Суох, лаампа симириҥнээн да көрбөтө. Онтон ботуруонуттан ылан өрө таҥнары туттум, илгиэлээн да ыллым, туһа суох буолла. Итини барытын этиэх түгэҥҥэ оҥордум. Оттон Алампа түргэнник саҥара охсубат, бэрт наҕыл киһи этэ. Хайа доҕоор, электричество үйэтин киһитэ үйэҕэр умнубат гына үчүгэйдик дорооболостуҥ ээ, хор. Уҥуруорар сириҥ ити истиэнэҕэ турар диэн хайдах уҥуруорбун ыйан биэрдэ. Алампа онно мүчүк да гымматаҕа, саҥата суох балай эмэ сыттыбыт. Мин халтаһаларым силбэһэн нухарыйан эрдэхпинэ кини «Дуунньам барбыта» диэн иһэн ситэ саҥарбакка аах баран хаалла, сотору-сотору муннун өрө сыҥарыттан сабаҕалаатахпына ытыыр быһыылаах этэ. Алампа дойдутугар эргиллиитигэр мин учуутал техникумугар үөрэнэ киирбитим. Баран көрсүбүтүм. Кини сэбэрэтэ улаханнык уларыйбатах этэ буолан баран наһаа көҥү хайа түспүт ырыганнаабыт уонна ураты муккуйа туттар буолбут этэ. Үөһэ курска үөрэнэр бэйэбин кытта биир хоско олорор Михайлов Никон диэн уол күөх дьүһүннээх саҥа соппун сону атыылаһан кэллэ. Мин испэр наһаа ымсыырдым. Ол гынан баран туохпунан атыылаһыамай, тугум да суох. Аны анаатахпына ол суппуну билиҥҥи ыччат үлэҕэ да кэппэт налапааскыта. Оттон оччолорго күндү оһон этэ. Никон, ыалга баран кэлиэхпин соҥҥун уларыс эрэ диибин. Уларыста. Мин ханна барыахпын бэйэм да билбэппин. Киэбирэ соҕус суттаммын Октябрьскай улуус устун киэптээн Саха тыйаатырыттан иҥинним. Онтон өй булан алампаҕастанным. Баар эбит. Соммунан киэн туттубуттуу устубакка эрэ мөлбөччү олордум кэпсэм кэпсэппэхтээтибит Алампа кэпсэтиини уларытан бу бэйэҥ суккунуҥ дуо диэн ыйытта мин киһи киэнэ диэхпин хайдах да тылым тахсыбата бүтэҥи баайытык ыы диэн киҥинэйэн кэбистим бэрт баай оһонноох эбиккин дии сүөһүлээххин дуо баар. Хаһай туох сүөһүлэрий эбэн ыйытар. Мин ону эрэ ыйытыа буоллаа диэбэккэ олорон соһуччу түбэстим. Кырдьыга төһө сүөһүлээхпин билбэт тойооскубун. Дьонум бары өлбүттэрин кэннэ үс сыллааҕыта куоракка сылдьаммын дойдубар Күүрэ Чуккуев диэн киһиэхэ эһиги ылан сүөһүлээҥ диэн көрдөһөн суруйбутум. Ол айыыта онон. Сайын аайы тахсан сырыттахпына ол барахсан дьахтарынаан Настаайалыын сүрдээх үчүгэй көрсөөхтүүллэр. Биир сайын саамай бастыҥ ынахпыт саланабын диэн халтарыйан өттүгүн тосту түстэ хаарыан ынахпыт муҥ саатар аны күһүн эт тоҥоругар тиийдэр дии-диилэр муҥатыһаллар. Бэйэлэрин ынахтара ос осхордоппутунааҕар ордук айманаахтыыллар. Ол ынаҕы күһүн өлөрөн куоракка миэхэ ыытаахтаабыттара. Кыһыны быһа бэрт эти сиэн абыраммыппын билиҥҥэ диэри махтанабын. Дөксү көрүдьүөһэ баар мин ол дьон барахсаттарга тугу эмэ дук гыммыппын өйдөөбөппүн. Арай аҕыйах чэйи уонна эргэ бараан сонноохпун утары ууммутум. Баҕар ол туга да суохпутун эбитэ буолуо, сүөһүм ахсаанын туһунан кэлин сабаҕалаатахпына үс ыанар ынахтан биири колхуоска холбоммут буолуохтаах эбит. Ону таһынан биир тиҥэһэ дуу, тыһаҕас дуу баар буолуохтаах. Уончалар дии охсон ити мискиирдээх ыйытыыттан быыһан охсоор эрэ. Хаһа улаханый диир холку бэйэлээхтик. Алтата диибин сымыйалаа да сымыйалаа буоллаҕа дии. Элбэх сүөһүлээбиккин доҕор, колхуоска киирбэтэҥ дуо? Колхуос тэрилиннэҕин дьыл киирбиппит оччолорго эдьиийим тыыннаах этэ. Оттон устаапка оччо элбэх сүөһүнү көҥүллүүллэр дуо диир уонна дууһам түгэҕин одуулуурдуу тонолуппакка көрө. Ээ билбэтим. Мин ити сүөһү туһунан оччо-бачча билбэппин даҕаны диибин, көлөһүммүн соттобун. Дьэ итинтэн кэпсэтиибит атыҥҥа сыҕарыйар. Кини эдэр эрдэҕинээҕититтэн биир түгэни кэпсээтэ. Мин эдэр эрдэхпинэ билисипиэтинэн сылдьар этим, наһаа үчүгдүк үөрэммитим. Саас өрүс эстиитигэр куорат дьоно муус устарын көрөөрү өрүс хааһыгар киирэннэр төттөрү-таары хаамсар үгэстээх этилэр. Дьон хойутук киирэллэрэ. Онно мин билисипиэтим уруулун ыһыктан кэбиһэн бараммын, ол дьону быыһынан сыламната сылдьаммын пиджагым сиэбиттэн кумааҕы, мохуорка ыламмын бөппүрүөскэ эринэн уматынан табахтыы-табахтыы сылдьар этим. Билисипиэт үрдүгэр икки атахпынан хаамардааҕар ордук эрэллээхтик көҥүллүк туттар этим. Эн кытаат, хайыһардаа, спордунан дьарыгыр.